Assalamualaikum semuanya, bertemu lagi dengan saya. Ini saya bisa membuat slime dengan dua bahan dan dua peralatan. Peralatannya adalah mangkuk, pengaduk. Terserah pengaduknya mau apa, saya pakai stick aja. Dan bahan-bahannya adalah sabun ya. Sabunnya seterah mau apa sabunnya, kak, yang sesuka kalian. Dan susu, ini dia, ini susu ya, bukan bedak. Oke, pertama kali saya akan menuangkan sedikit. Nih susu, manis. Susunya juga seterah mau apa ya, tapi kalau bisa susu SGM. Kita tuangkan ini sabunnya ke dalam mangkuk. Lanjut, ini dia, saya tadi udah ada yang jadi dengan bahan-bahan itu, tapi di bawah adik saya main nih, menggumpal dia sabunnya nih kan. Saya kalau membuat slime itu wajib, kalau dengan berapa bahan itu wajib pakai sabun ini. Sabunnya kalau saya sabun kayak sabun lamar. Kalian kalau bisa tambahkan air ya. Ini air ya, bukan gom. Kalau gom pasti kalian langsung jadi ini, tengok ya. Ini saya pegang. Nih, masih ada dia. Oke, kita aduk sampai dia merata dengan air. Kalian bisa nambahkan air atau apa, bisa juga enggak. Ini namanya sabun lamar milk body lotion. Kalau udah kayak gini nih, kalau udah kayak gitu, kita tambahkan sedikit susu. Tunggu ya sebentar, saya nggak bisa tangan satu. Lanjut, ini dia, kita pakai segini aja, nggak usah banyak-banyak, sedengan lah ya. Kita aduk nih, udah lihat menggumpal ya susunya. Ini karena bantuan susunya dan airnya ini agak menggumpal. Sepertinya kita tambahkan lagi, tapi jangan banyak-banyak ya. Oke, sudah segitu aja ya. Nih, menggumpal dia. Kalau udah kayak gini kita masukkan ke kulkas selama 3 menit saja, jangan lama-lama. Kalau lama-lama dia akan keras. Oke, tunggu. Lanjut, ini dia. Ini masih ada bekas susu. Mana ya pengaduk? Ini masih ada. Kita tambahkan aja, nggak apa-apa, nggak lengket nih. Tunggu, tangan saya nih nggak ada lengket, cuma agak berminyak, agak nih air dari sabunnya bisa langsung mainkan. Tapi ini karena saya 5 menit jadinya agak keras dia. Jadinya kalian kalau mau bikin itu harus 3 menit atau 2 menit. Kalau 5 menit dia jadi kayak ini, nggak suka kalian kan? Saya juga nggak suka. Ini nggak saya tambahkan pewarna tadi, maaf nggak tunjukkan, karena saya udah buat maksudnya udah buat itunya, apanya itu alarmnya. Oke. Sekarang saya mau bikinkan adik saya dulu ya, tunggu sebentar. Lanjut, ini dia. Ini baskomnya tetap yang tadi.
Ini baskomnya tetap yang tadi ya, bukan baskom lain. Slime yang tadi saya taruh di piring. Tunggu, mana ya slime-nya? Tunggu sebentar, saya next lagi. Tunggu ya. Lanjut ini slime yang tadi. Kalau udah kita tambahkan susunya semua aja. Nih, kalau kebanyakan nggak apa-apa. Kebanyakan tambah enak teksturnya, tapi kayak jelly dan kayak jiggly juga. Kalian setelah mau pakai apa bahan-bahannya apapun, tapi kok bisa sabun lamar ini khusus slime dengan susu ya, susunya SGM kalau bisa. Jadi yes, apanya tetap di sini ya nih, nggak ada dikurangin. Kalau udah kita masukkan ke freezer selama 3 menit. Adik saya kalau 3 menit itu kayaknya nggak apa jadinya. Saya juga suka ini kayak jiggly slime dan kayak apa juga, jadinya kita 5 menit aja. Tapi kalau nggak apa-apa 3 menit, kalau nggak suka yang jiggly slime nggak apa-apa 3 menit. Lanjut, udah 5 menit. Nah, ini kita apain ini? Ini nggak apa-apa, ada sedikit sabun. Oke, jadi jiggly slime bisa dimainkan langsung, enak, teksturnya empuk, nggak keras dan nggak lembek, sedang untuk orang nggak pandai main. Oke, dadah. Jangan lupa nonton video saya yang terakhir, nonton video saya yang lainnya. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Dadah, selamat mencoba.